Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onde Siawi, di akun Facebook Pangulu Marapak Alam, di Instagram Minang Onde Siawi. Ko sekilas kegiatan ambo di Pariaman, di sela-sela kesibukan mangadu ka niniak mamak. Alasan mangadu, kami mudo-mudi, para mande, para puti, alah marasai. Tolonglah kelola kami, wahai niniak mamak nan ibarat kayu gadang di tangah koto. Payo. Payo itu angko nak rancua. Iyo, iyo. Dayuang-dayuang. Dayuang-dayuang nan bak salindik. Jambo-jambo. Jambo. Urang basiang. Urang basiang. Dikesuik-kesuik urang batanam. Dikesuik urang batanam. Dari nan jauah nak nyo ampia. Jauah nak nyo ampia. Baban barek nak nyo ringan. Barek nak nyo ringan. Ha, ko lah arati. Bapak Man, Kapalo Mudo Kantor Kepala Desa Bato. Alhamdulillah, beliau bermurah hati membimbing dan mengantarkan beliau-beliau secara intensif mengisi kegiatan pasambahan. Kato nan bana ka babaco. Ha, baco laki. Nak mandanga sagalo kito nan duduak. Kecek baiak. Rancak kito pacapek. Daripado ditimpo di nan buruak. Terima kasih kepada Pak Kade, Pak Kadis, Mamak Sarial Sam, SE, Kepala Desa Bato. Ditimpo di nan baiak. Ha, iyo baiak. Ha, bacolah, Aki. Ibarat jalan balapangan, balego babukaan, di tanah jo bahu, di juang jo kapalo. Tantang si Tina jo, sudah kito undang, kok ado kito sambung lai. Insya Allah balapangan. Insya Allah. Nah, bataruih tambah. Taruih. Taruih tambah. Nah, imbau deh. Jo. Jo. Sungguahpun ajo. Sungguahpun ajo nan baimbau. Sipaik, eh. Sipaik, batua, batua, ya, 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 ya. Ndak, sipaik itu pendeknya tadi kalau itu. Sungguahpun ajo nan baimbau sipaik, eh. Sagalo nan tasabuik. Sagalo nan tasabuik di awal tadi. Tatapi jo undiang mangkek tu. Tatapi undiang mangkek jo. Talimpah, eh. Talimpah, oke, kito samo. Tapi undiang dari ambo. Tapi undiang dari ambo. Tapi. Tapi nan tunggu dari ambo. Pun dari ambo. Ateh namo. Ateh namo, langkah nan sapijak, lenggang nan saayun, linggo nan cakam, tabang nan sabalun. Sacukuik, eh. Sacukuik, eh, kami nan datang dari Desa Bato. Iyo, iyo, jek, jek, iyo, bana. Ah, kini. Nan kato lah tumbuah bak caro nangko. Nan kato lah tumbuah bak caro nangko. Duduak di adapan niniak jo mamak. Duduak di adapan niniak jo mamak. Di lingkuang adaik jo pusako. Di lingkuang adaik jo pusako. Sajak dahulu sampai kini. Sajak dahulu sampai kini. Sabalun kato ka disabuik. Sabalun kato ka disabuik. Undiang ka dibaco. Undiang ka dibaco. Mangko saelok jo sarancak, eh. Mangko saelok jo sarancak, eh. Sarampak jo sarimbun, eh. Sarampak jo sarimbun, eh. Tabaoan sapanjang adaik mamak. Tabaoan sapanjang adaik. Alhamdulillah, ambo dari Bandar Lampung mampir ke Pariaman sekitar PBE, ya. Ko BPKB-nyo ateh namo ambo. Yo. Yo, masker Pemda, masker PKK, tiga lapis hasil jahitan, hasil karya kami. Itulah yang ambo bao untuk sebagai pendukung dana. Ya, pendukung dana ambo melakukan iko secara independen. Yuk, kito mulai lagi. Kito mulai liek pasambahan barusan. Makan bakutiko di sinan sambah kamu. Lalu tu niang dulu. Sampai. Ateh sapakai. Satu ajo tantu ambo jawab dapek. Dunia ni kumbalian dakek. Dek karano ado ambo surang jo baduo, nan duduak samparan, tagak sabatang batang, adaik saincek, sabondong lalu satampuah suruik, sabandiang duduak sajamba makan, ko Kok mandapek samo balabo. Jadi. Ilang samo ka baliau. Janji, janji terakhir ka tibo nan kato. Nak pai urang ko. Dunsanak. Mupakaik basudaro. Janji di namo. Mananti ajo sakiro-kiro. Sampai. Sampai jo. Nan kato jo. Nan kato jo, iyolah kato nan sabana. Jalan tarentang nan ka ditampuah, cupak ka tagak nan ka diisi, janjang takanak ka ditingkek. Iyo. Nan kato kayu nan ka ditabang, lah nan bana kato jo. Kan iyo, iyo. Kan iyo, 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 bunyi gandang dari tingkah, si manih kato nan baiyo. Nan baiyo lo jo, nan ka namo dunsanak, mupakaik basudaro. Janji batimbun bakabun. Di ambo. Di ambo. Kok talatak. Kok talatak lai ka tumbuah, tarabik lai ka boneh. Lamo. Lamo jo lambek ambo nanti, tapi usah ka lamo na jo. Indak ka lamo na. Antaro maengong kiri jo kanan. Kiri jo kanan. Ba ambo paiyo lu. Ba ambo paiyo lu. Cak tu yo. Ambo aja. Iyo, ambo. Tempo di awal tadi. Tempo di awal tadi. Ambo bajanji jo undiangan. Bajanji jo undiangan. Kini ambo tapek. Tapek jo undiangan. Iyo. Dek si Riki. Dek si Riki. Sakiro tubuah, sakiro bayang. Sakiro tubuah, sakiro bayang. Sabih tali. Sabih tali, sapanjang bantiang. Sakiro ayek. Sakiro ayek, diganduang banda. Alah si Riki nanti. Alah si Riki nanti. Iyo. Nan di ambo. Nan di ambo. Nan kato lapuang, Nan kato lapuang, lah batinjau. Kalam. Kalam, lah basigi. Taji gumun. Taji gumun lah bakiro. Tatimbun. Tatimbun lah basakeh. Ilang. Ilang lah basalami. Ilang lah bacari. Ilang lah bacari. Luluih lah basalami. Luluih lah basalami. Apolah arati? Apolah arati? Kok ketek lah dilawan basuarai. Dilawan basuarai. Samo gadang. Samo gadang lah dilawan mangko pakai. Mangko pakai. Nan tuo lah dilawan baiyo. Nan tuo lah dilawan baiyo. Bakini. Bakini. Basuo baundang-undang urang. Lah, ndak, lah bulek aia ka pambuluah. Lah bulek aia ka pambuluah. Lah bulek kato ka mupakai. Bulek kato ka mupakai. Kok bulek, eh? Kok bulek, lah bulek digolongan. Silakan ikuti perjalanan ambo di channel ko. Turun yang mamulang. Bebas share. Ambo baliak ka mulang, ya. Ah, itu bana. Ah, itu bana. Jika ada pertanyaan, hubungi WA plus HP 082179045777. Jambo. Jambo, sakiro tubuah, sakiro bayang, sabih tali.